Ob, khuam sab dhau lawm hu ib txoj nkauj noog tso. Es poj niam cas koj yuav zoo, zoo tau ntxim kuv siab ua luaj li no. No muab saib koj tseem zoo tshaj thaum yog hluas nkauj, tseem dawb mos tshaj thaum koj tseem nrog koj niam koj txiv nyob. Hmoov teb poj niam koj noj dab tsi na yom? Thaum koj los yuav koj tus txiv es, koj tus txiv muab dab tsi rau koj noj? Cas koj yuav dawb mos ntxim hlub ua luaj? Rov ntsia koj thaum no tseem zoo nkauj tshaj, twb muaj me nyuam tag los tseem zoo nkauj heev. Ntsia koj lub plhu dawb mos nyuj nyoos, ntsia koj kaus hniav dawb zoo heev li. Sab nraud ua zam mas zoo heev li na, es koj sab hauv ne nws puas zoo li thaum tseem yog nkauj xwb os? Cas kuv yuav nyiam koj ua luaj no. Tsis txhob hu nkauj lawm os, cov puj ko luag twb muab pom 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 pom, luag twb muab laig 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 qhov pim twb nruas tag lawm, sab saud lam zoo nkauj xwb, tsis txhob hu nkauj qhuas qhuas lawm na. Yog lawm los mas koj yuav tsum tau tuaj tham hluas nkauj zoo li peb no es koj mus nyiam lawv tej poj niam xwb tsis khwv os, tsis zoo tsam mas lawv ncaws os. Nej ob tug ntawm ko na ruam li ruam na twb tsis paub li na. Xav mas no peb yuav cov zoo nkauj ua xyas xwb os, txawm tias luag muab tsoob tsoob nruas tas los peb yeej yuav cov ntawd xwb na. Koj tsis paub es koj nim tias yog zoo zoo nkauj tej zaum zoo heev no tab sis tsis yog, puab twb muab pom pom es puab lam ua kom zoo zoo nkauj xwb, lam ua kom xeb xeb sexy xwb na. Cov ntxhais nkauj xwb es twb tsis zoo nkauj na, thauj txaj muag nrog yus ua ke txaj muag na, nej ob tug ruam dhau lauj. Ruam li nej ob tug ces tas li mas. Yuav mus nrhiav cov poj niam uas muaj txiv ntawd tham xwb kuv. Tus, cas koj yuav mus ruam ua luaj li, koj tus ko ruam dhau heev lawm, koj tus ko mas cas yuav mus ruam ua luaj li lauj. Koj tseem mus nqhis nqhis puab puj hab tsam lwm hnub koj mas puab ncaws mas kuv tsis tuaj paab li na, kuv tus no na, kuv tus no kuv tsis khoom tuaj paab koj li os, koj tus dev ko na. Koj tsis pom kuv mus hauj lwm muaj ntau ua twb ua tsis tag li no los? Txawm hais tias kuv raug ncaws los kuv yeej tsis kuv koj tuaj paab li na npawg. Kuv ua kuv ris nyuj nyuj thauj ne ne ris os, tsis kuv koj tuaj paab ib zaug li os. Lwm hnub kuv tau poj niam zoo nkauj mas koj tsis txhob khib os, vim koj tsis muaj rab peev xwm na. Yog hais tias kuv tau poj niam lawm na, tej zaum koj yuav nco thiab koj yuav xav txog lim dhau. Nco ntsoov na, kuv yeej tsis los tuaj pab kuv li na. Zoo li koj xwb ces puj teb yeej tsis tham koj li os, tsis tas mus nrog Hmoob tej poj niam, koj nyob twj ywm xwb os, liam ib yam li koj na. Koj tus ko ces tsis muaj leej twg tham li os, kuv ces kuv yuav mus qhia tag nrho cov ntxhais nyob qab ntiaj teb no, lub ntuj qab plab qhib no kom tsis txhob tham koj li os. Ub, hais yuam kev los cas ua cas tseem txham ob suab thiab ne. Tuag tsis tuag, hais kuv no ntau, txham muaj neeg hais koj thiab lauj. Li no xwb na, kuv mus nrhiav uas poj nrauj los yog poj niam tham lawm na, tsis nrog nej nyob lawm. Mas nyob nej ob tug, nej ob tug mam nyob nej mam sib tham ua nkauj nrog mus yav tom ntej. Nyob zoo na, kuv mus lawm.